Beth oeddech chi'n meddwl am y cynhadledd heddiw? Oes digon o syniadau effeithiol wedi cael eu trafod ac oes unrhyw penderfyniadau wedi cael eu wneud I hybu'r iaith? Wel, dwi'n siŵr faint o benderfyniadau sydd wedi cael ei wneud. Mae'n lot o drafod, mae'n lot o syniadau eitha heriol wedi bod. Y sialens fydd nawr I gasglu'r syniadau yna, a mae hwnna'n sialens i'r Llywodraeth ac i'r Brif Weinidog yn benodol. Ni wedi clywed ambell I syniad heriol iawn o gwmpas addysg a pynciau fel yna. Y cam nesaf yw'r cam pwysig. Beth mae rhywun yn gwneud wedi casglu'r syniadau yna, a dyna fydd y disgwyliad o ddiwrnod y Gomisiynydd hefyd I weld beth mae'r Prif Weinidog yn gwneud fel cam nesaf. Un peth dwi yn hapus yw bod ni wedi clywed datganiad yn glir ar ddiwedd y Gynhadledd nawr bod tan 20 yn mynd I weld golau dydd yn ystod yr Hydref a bod safonau yn ei lle erbyn diwedd blwyddyn nesaf, sef Tachwedd 2014. So, oedd yna'n ddatganiadau clir o benderfyniad dyna nealltwriaeth ni.